Hello guys, hingke tini chini worker ko Rajbari o phai sokphaijak no yang ukulok rogo, hingke abono belai belai naithok, tamni hingke onek khakchang rok ma tongo, so nai naithotok abo hai ta, hingke Tripura belai kheno famous. Kisa room o tongma silok nangmani kisa bera hamani mane. Iko ta haino room o tong khe molang molang nai bokhorok sao do hingke ani bagwi kisa haino bera nai haino hinwi ongkhor phaimani tini hingke abono Rajbari o khaijak swkang sokphaijak ta. Nai ni yang swkang room o barjak. Hingke guys, tabuk hingke chwng bisingo habwi akhani ongkhorkha, hingke abono tei rwjak kisa hingke iko je photo bujakna tongma rok bujak baikha, abo thangsinai. Mane, bwswk kono 50 wngkha, abo haphano 50 taka nangkha, tai hango. Ticket abo sani ang khe hinai ta luk rok kisa yang. Obo haino. Iko. Ge abono. So, hakhe joto nuk khna nai do, hai phano nukjak phano ta, mane ang bo ning phano nukjak, hai phano ang bo je ang phano kaisa mukhungo narwknani muchungo. Ge aboni bagwi kisa video khwnwi so abono. Char rok khe nakardi. Ego hai khe rok twi hai no. Khe yang rok kisa thangwi no. Yang kaisa ang nukha bubagrani mangthong kaijak. Age ang first phuru komorok khe kwrwi do tabuk hai khe iko. Hingke o to norok to joto sini o hai diba abo sabo abo sar nai. Ni dohan sip sini hai borok hingke abono. So belai naithok and Tripurani most beautiful tourism mono hinwi hinjago eba khe ot berek hai ni bisingo belai naithotok eba naijaknani moto obono hinwi mano. So obono aro kwbangma khumrok barjak naithok naithok khe nugwi tongphano. So da kisa sayang boat rok stop wngjak phano phunukgo kisa. Ta khaisa na aro. Ta, rest khai tongo. Kolom sugan. Hingke guys, bere bere laikha, polaikha. Tamo hingke sima hoi kota. Acha. Mani gana hingke abono halaijak, so abono. No, nai tongdi. Sab sai mano bazar committee sadai. O boroni bazar. Tamo khe hano. Hingke bere akonai, bere akonai tabuk hingke chwng nogo khlai sinai. Korom kha, lengkha, bak, baithang bo kha, bak, ekdom suka tu, hingke, lengkha tabuk ne, tabuk, hingke, nogo thang sinai. Lengmani, kok kuk sana phan kwrwi kha, guys. Pura lengma mar kha. Yathero, yathero pura raibai ses. Bai feel khaisa gre. Thok thok ka.